بسم الله الرحمن الرحيم. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. 22-нчи хабар асгьабаланы ишлеринден. صفات رسول الله صلى الله عليه وسلم الخلقية. Пайхаммарны гьали бизге суратлама сюе. Гёрюнюшю нечик эди? Гёрюнюшю. قال هند. Гьинд айта. Гьинд кимдир? Пайхаммарны агьлюсю Хадижат, радияллагьу ангьа, уммул муъминин. Хадижатны пайхаммаргъа гелгинчеге болгъан уланы. Уьгей улан пайхаммаргъа. Гьасили, о хабарлай бизге пайхаммарны гёрюнюшюн. Ону гёзлери бир де башгъа тюгюл, фотография, камера йимик эди деди. Бек эсинде сакълайгъан, арив суратлайгъан. قال هند, айта тура Гьинд. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бети толгъан эди дей. Арыкъ бет тюгюл эди. Бети бир де башгъа тюгюл, толгъан ай йимик эди. Ай нечик ярыкъ да бере, и толуп нечик арив гёрюне. Шолай ланц ура эди дей, нечик эди, шавла бере эди. Гьали бети англашылды. أطول من المربوع. Пайхаммар орта адамлардан, кёбюсю адамлардан, орталардан бийик эди деп айта. Ай, ондан мурат, ليس بطويل مفرط, бек узун зат да тюгюл эди. ولا قصير, алаша адам да тюгюл эди. Алаша адам да тюгюл эди. Сонг да, وأقصر من المشذب، هو الفارع الطول. Булай узунлугъу болса да, бир бош адам тюгюл эди. Гьали орта бойлу буса да, толгъан къаркъарасы эди. Не семиз тюгюл эди. Так, дёрт санлы гелген, толгъан. عظيم الهامة. Башы, гьама деп айта. Гиччи башы ёкъ эди. Башы да, уллу башы бар эди. Уллу дегенде шарайып уллу тюгюл. А тюклери буса, бир, нечик айтайым, бурма-бурма да тюгюл, лап зат да тюгюл бу. Къатынгишилерники нечик бола? Чачлары узун саллангъан, лап олай да тюгюл. Бир, нечик айтайым, бир толгъан, къалын тюклю. Къалын тюклю. إذا انفرقت عقيصته فرق. Тюклерин йиберсе, тюклери бир-бирине уюшуп къалмай эди, тюклери айрыла эди бир-биринден. Дагъы сонг, тюклери къулакъларын шу тюгю, шагьмат дей арапча, шу тюгюнден, къулакъларын тюбюнден тюкге тюшмей эди. Артда тюклерин йиберсе, тюклерин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жыя эди деп айта. أزهر اللون, тюсю къызыл тюс, акъгъа байлавлу. Къызыл къатыш деп айта бизинче. Къызыл къатыш акъ адам. Къара адам тюгюл эди, аппакъ адам тюгюл эди. Къызыл къатыш. واسع الجبين, мангалайы, генг мангалайы бар эди. Ашы бир-бир адамланы тар мангалайы бола. الحواجب، أزج الحواجب, къашланы арасы да айрылгъан эди бир-биринден. Тийип турмай эди къашлары да. دقيق في الاستواء. Ва тюз гелген эди, бар чы, къынгыр, круглый гелип, оракъ йимик тюгюл эди. Тюз гелген къашлары да. سوابع من غير قرن деп айта. Бу гёзню къырыйындагъы сюеклери бар чы, шолар бир чыгъып, сюеклери гёрюнмей эди деп айта. Баягъы толгъан бет десе, бу яшына, арыкъ адамланыки чыгъа о да. Ва этден де толмагъан эди. Яни билине, но тек бир теп-тегиш болуп да, олай толмагъан эди. بينهما عرق يظهره الغضب. Шо экисини де арасында ачувлангъан заманда бир Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо тамуру гёрюне эди деп айта. Яни бар халкъныки гёрюнмей о тамуру да тюгюл. Ачувлангъан заманда. أقنى القرنين. Ва танаву да къылыч бурунлу эди. Шо танаву къылыч бурунлу эди деп айта. Къылыч йимик бир бурулгъан азына. Теп-тегиш тюгюл эди танаву, уьстю, аркъасы. له نور يعلوه. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюнде нуру бар эди. Нур. كث اللحية. Къалын сакъаллы. وأدعج، شدة سواد العين. О гёзлери ичи де яшыл эдими? Къара эди деп айта. Гёзлерини ичи де къара эди. Къарасы гёзню. سهل الخدين. Яякълары да енгил эди. Энни енгил эди деген заман шишген яякълары ёкъ эди. Арив гелген яякълары бар эди. واسع الفم. Генг авзу гелген, гиччирек авзу ёкъ эди, генг авзу бар эди. Тишлерини аралыкълары ачылгъан эди деп айта. Бойну, бойну, كانت طويلة, узун эди деп айта бойну. Яни узун дегенде, къысгъа бойну ёкъ эди. Оьзю де орта бойлу. Санлары, бош санлары ёкъ эди, къатып турагъан санлары бар эди. Англадынгмы? Тутгъан эди дей, санларын тутуп юрюген адам эди. Къурсагъы тенг эди деп айта. Алгъа чыкъмагъан эди. والصدر, тёшю де, къурсагъы да тенг геле эди. Не тёшю алгъа чыгъып, къурсагъындан олай да тюгюл эди. Гёресен, тенг эди. Инбашлары арасы, инбашларыны арасы генг эди деп айта. Генг гелген болгъан инбашлары. Сонг, وضخم الكراديس, ва бувунлары бар чы, къолларыны уьстюндеги, аягъыны уьстюндеги бувунлары. Дагъы олар да мазаллы геле эди. Гьали бир адам бар бола, мазаллы, бу къолларыны къарасанг, шу ери назик гиччи къол, бу ери гиччи бола. Олай тюгюл эди, генг эди. Къол, масала, бу къоллары бар чы, гиччи къоллары ёкъ эди. Аякълары да гиччи аякълары ёкъ эди. Арив орта гелген къолу, аягъы да шолай эди. Алайгьиссалам. Гьасили, сюеклери генг гелген адам эди. Юрюйген заманда бир оьрден тюпге тюшеген адам бар чы, шону йимик юрюй эди. Тек гьали оьрден тюшеген адамгъа къарасанг, аякъларын бек басып, бек басып, бир ала тюгюлмю ерге багъып. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьрден бир тюшеген адам йимик эди, тек енгил, енгил тюше эди деп айта. Юрюген заманда бир шо чалкъайды да юрюй эди. Эгер бурула болса, деп айта, савлай чархы булан бурула эди. Ва гёзлерин кёп якъгъа, кёп ари-бери къаратмай эди деп айта. Гёзлерин алдына къаратып, шолай кёбюсю гьалда бола эди. Кёкге къарайгъан заманындан алдына къарайгъан заманы кёп эди. Кёп затны эс этеген заты да аз бола эди. Гьали къарап, гьа, эс этип къарап, гьа, эй, эй деп турмай эди, англаймысан? Аз бола эди кёп затгъа илинмеклиги, къарап, гёрюп, англаймысан? يسوق أصحابه. Асгьабалар булан бирче юрюй эди. ويبدأ من لقيه بالسلام. Оьзю кимге ёлукъса, гьа, мен пайхаммарман, магъа гелип салам берсин, эй, токъта гьали, абурумну сакълайым гьали деп, ёкъ эди. Оьзю башлап: «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь». Шолай салам бере эди. Оьзюгер Аллагьны минг-минг артыкъ саламлары болсун къыямат гюн болгъунчагъа ва женнетлер къалгъан чагъы. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الفاتحة. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.